Alanyay, humay na sampar musik nami. Sial mahanami lao manjalo parmasuk ni tondong na baru nami. Caragi si jabat. Alanyay, benasam malobe musik nomor 2 mujay. Terima kasih, Pak. Horas. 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 Lihat.
jabat yang jong-jong kita. Kalau dimasuk tondong tak. Terima kasih. Bozot. Ya, jalur dah campur di tondong tak. Orang sudah campur. Ya, jalur dah campur di tondong tak. Ayo ngomong. Jalur dah campur. Pulakan jauh, jalur dah campur. Baru di Purba, mau bayar cabut dulu di tondong tak. Mau bayar cabut dulu di tondong tak. Baru di Purba, mau bayar jam. Duran di tondong tak. Duran di tondong tak mau bayar jam. Aduh. Aduh. Tugi itu tondong tak. Sagrina tondong
panas. Ya, macam Hula-hula do tulang nami. Hula-hula Raja Sitopul. Tulang Raja Girsang. Tulang Rorobot Raja Huta Barat. Bona tulang Raja Nainggolan. Bona nyari Raja Nainggolan. Hula-hula Namaramarangi. Raja Nainggolan. Raja Naibaho. Raja Sipayung. Raja Girsang. Raja Sinaga. Dohot Raja Nainggolan. Suaksoni Manang. Hula-hula anak Majai. Raja Sihaloho. Raja Hutapea. Raja Girsang. Raja Naibaho. Raja Sinaga. Raja Purba. Raja Girsang. Raja Malau. Diamu tulang nami tulang na berju. Di partikian oleh naleheton. Naing Roma hami manomu-nomu haroromuna. Asal marpanakasi maju hami. Bohadi hamu baru nami. Nunga mangarade ka hula-hula do tulak ta. kami. Dihita na maramalangi asa jongjong maita. Asa, jongjok kita. Mana ulat ta, jongjok kita. Ora spirito di dok leketiur.
Jadi songo lima dihamu hula-hula do tulang nami. Upare dihami do udulan dihamu hula-hula nami. Ima di sabola siamun nami. Baru nami baju doamu udulan di hula-hula ta. Iya. Unang adong na sa udul. Baru nami pare suamu. Jadi saulat nari dihamu baru nami. Pareso. Ya, kepada seluruh tamu undangan diharapkan berdiri untuk menyambut kedua mempelai. Ya, ternyata belum siap. Belum siap ya.
pemberkatan nokan lanjut mahita ubani lawa acara adat. Sonari pada sanami ubani nasiam si panganon na maratur. Iya. Asik iatur Tuhan haganupan keluarga na beruon sonai homa age hita namar tondong marana buru. Ayo matokon. Sonope na boy bekanami bani panorongon malas mau urna si manjalo. Ayo matokon. Terima kasih. Jadi songon lima mang baru. Sekalian mate. Songon manak kami. Pasaton nami dutong dekke tuhamu pamuron nami. Baru nami buka kamu tuh son. Ya, dia pita manjalo. Jadi Ya, sanok kita. Manjalo haganupan. Katiup. Asa Ya, tapasahat manjalo dekke haganup. tuha mang baru tak. Ya pita manjalo. Ya. Haganup pita la manjalo ban ditondong tak. Jadi songon lima dihamu amang baru nami. Jadi amang. Diari nauli, diari nadenggan. Naung tapasahat. Majalo pasu-pasu. Buru nami nagabi parumaimu, anakmu nagabi hela nami sejoron itu hatta. Di jalani lo sudutat tamaritikyon. Ima ulaun adat na sobar, na obar tu adat dihitalak batak na somaralo tu hatta. Di jalani dinamamuhay ta. Asa pasatan nami ma dekke simudurudur dekke tiyo dekke sahat tuhamu ang buru nami. Asa rap udur mahamu tu jolok tu teruan. Saat makan uli saat akan adenggan jalamu tujulan narion. Laos setong maha hita salut na di romoti Tuhan. Asa dohonan nami masang oli na tua-tua. Si titik masih ngopain na golak-golak parahut na. Tuk songonopen na boy tapas hatami. Mabelas rohamu na salut na mang baru nami. Saya itu hatta di Batama na manggohi pasu-pasuna. Sudah buati mami mang baru. Mau lihat Ay ma. matongon. Ya, salam. Salamat, Salam. Salam. Perwakilan. Iya. Oke. Jadi naik mana siamu atas. Naik mana siamu sewa atas. Naik mana Iya, siamu jadi atas. Riapdo hanami ijon Tuhan, marmalas niuhur. Halani pasu-pasu nagokan dear, pasu-pasu partongah jabuan. Naniondos konmu bani niombah nami, friendly pakon paromen nami tili borusi jabat. Berkat anugerah kasih yang dari Allah menyatukan mereka berdua di dalam ikatan pernikahan kudus yang Tuhan boleh nyatakan di jemaat Tuhan di GKP Salemba. Itu sebabnya kami bersukacita, martupu, marhasadaon, marmalas nihur. Keluarga besar Purba Sidadolok Pakon Saragi Sijabat. Mangolup hon makamalas hon hidup nihur muin. Bapak surga terima kasih babamu marsangap ham. Hidup ni hurmuman ramoton rumah tangga ni nyombah nami hulu beanon. Janah sihol mahanami mandaihon si bere-beremu. Berkat anugerah yang dari Allah. Sumber sukacita, sumber keperluan, kebutuhan kehidupan kami. Dan kami akan menikmati hidangan makanan dan minuman. Mari Tuhan kuduskan. Menjadi bekal buat tubuh jasmani kami dan menjadi sukacita bagi kami. Marhalahun nin, marmalas nihur hanami manuruson horja nami. Horja adat natokinari adong honon nami igedungon bani ananon. Sadahan nami ibagas gom-goman ni kuasa pakon hidup niurmu. Asuhuton bolon keluarga besar Purba Sidadolok Pakon Saragi Sijabat. Engkau yang menjagai kami, melindungi kami. Dan menyatukan kami di dalam kesehatian. Bani malas nihur nami ijon. Marsangap ham Bapa, martonggo hanami pitai bagas sadagoran. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. amin. Pakon keluarga Purba Marganat yang Marsanina. Izon rodohan nami, tulangmu pa, mama, bapak semua kehadiran di sini, maundos kodek ke sahur, dek ke danang. Bani kerja sadarion, dom meresmi kalian menerima pemberkatan dari Tuhan yang diberkati tadi nang pendeta. Jadi yang kuatan nami hubamunang, songon sadani dekyoma, paruan lima ke depan natene. Sahur ma parumah tangga nima, siat mahani mahul bendarion, panjang umur. Jupahan bulan matahari kalian ke depannya. Jadi ay mahatamban nami tondong si jabat, zaluhan lima bagas malas niurtene. Iya, terima kasih. Iya.
Hujalo hamido deke siuk sian hula-hula nami Raja Sitopul. Hujalo hamido deke siuk siat tulang nami Raja Girsang. Hujalo hamido deke siuk siat tulang rorobot nami tulang Huta Barat. Hujalo hamido deke siuk siat bona tulang nami Raja Nainggolan. Hujalo hamido deke siuk siat bona nyari nami Raja Nainggolan. Hujalo hamido tong deke siuk sian hula-hula nama Hamarangi Raja Nainggolan. Raja Naibaho, Raja Sipayung, Raja Girsang, Raja Sinaga, dohot Raja Nainggolan. Hujalo hamil tong hula deke siuksian hula-hula anak Majai. Imasian Raja Sihaloho, Raja Hutapea, Raja Girsang, Raja Naibaho, Raja Sinaga, Raja Purba, Raja Girsang, Raja Malau. Atik biha adong lape na sa gorok kami diamu salut na lapkonya na pasatu na kadikesyuk naradido pe kami bang gorosa alai wala lang sikop do mau liate ma dihita salut na. Ya, terima kasih mau humahataron nami hubay na siyam. Si biyat tondong nami na dop panas kon silua marhitehon ni deke ciu. Terima kasih mau hubay na siyam tondong nami tondong jabu nami saragi si jabat. Tondong pamubus nami saragi si dauruk. Dan cepat dikabulkan Tuhan apa yang diinginkan. Amin. Satu lagu untuk menemani santap siang. Biarkanlah hujan turun membasahi bumi, ketahuilah yang tiada berseri. Namun jangan kau biarkan ku seorang diri tanpa engkau hidupku sedih. Jangan biarkan daku seorang diri, diriku hanya untukmu sayang, jangan tinggalkan
hanya untukmu. Patok pamu, piring. Piring. Tunaikan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting Tuhan Raja Gusar. sama saling percaya. Raja Gusar. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan Tuhalami Raja Boltok. Raja Boltok. sama saling percaya. Yang penting Tuhalami Raja Boltok. sama saling percaya. Cinta irama Raja Panjabat. hanyalah milik Panjabat. orang. Jabar tuamu halami Raja Panjabat. Dalam hatiku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Boltok. Di relucanmu Ulahu tuamu Raja Boltok. hanya cintamu. Jangan tinggalkan ceritamu, jangan pusingkan Datu Tala. orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama Datu Tala. Jalan percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Dua diakan. Holbum. Holbum. Indonesia Raja Holbum. Holbum. Indonesia Raja Manaku. Jabar. Jabar tu Persirabu. Persirabu. Protokol. GKPS. Duhuria GKPS. Duhuria Bangunan Duhuria Gereja GKPS.
Jadi songonima, una sikto pesaluna pasatabi pasaparo dihita na maramaraki sa soni na mga ulo-ulo namin. Atik piha, adong no pena so hukaraw kami. Naradi no piha mi ngay pasaton. Alay mo nung sikto do, maulihat ma dihita sa hutan. Jadi dison dihamu asuhuton. Dison adong no pe jabar suhut. Pinasa patuha suhuton asa palipos sa mama. Oversong. Jabar tuamu permusi nami. Jabar tuamu permusi nami. Malas tumangur nami. Roh kanami ijon sanina na siyam. Boru na siyam. Pakon panogolan na siyam. Pupulan dolok masagal. Se Jabodetabek. Baik pay nahan Tangerang, Jakartaon, Bekasi, pakon sekitar ni. Ijon roh makamalaskon parroh ni parumenta nama rumah tangga na baru ni ombata. Ijon hanami padaskon malas ni urnami. Onda sawo penatarbain hanami. Malas mahur na siyam. Asemariteon nyokoma lambin sadahita harapan nami niombata menjadi niombah yang bersuka cita menghormati orang tua janah puras koma tubuh pasu-pasu humbani Tuhan pahoppo i rumah tangga ni niombata. Nur nami atap dong pesitamban. Iya, permusik nami
sigolah nami padaskon malas diur nami hubani syanina nami. Bayan na siya malobe doring ni Sita Lasari. Terima kasih, Mak. Biar panggil. Langsung kita 3 runggu masuk ke dalam.
Horas. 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 Ya, jadi alani ijon rodo hasoman sahuta ni haju hutan na hutan kayu. Songoni manang di Raja Sijabat. Kami rodong at sahutani lain kami son si Purba deh. Jadi ipe dihamu hasuhuton nami. Dicoba. Leko si Purba dohot sudi namarhamaranggi. Ate apala takas tinadda sudi hamu. Songoni ma di penganti di son. Kami rosong dongan sahuta jong-jong kami di son. Napatuduhon lah tirohanami, naung majalo pasu-pasu parbagason, anak do boru ni huriai, bere nami sirendi, do boru nami so boru si jabat. Jadi dapat di dahon, ada dari malas tiroh, ipe jamat tak itua, bamah tatamang. Ya. Yang kami kasihi keluarga Purba dan keluarga Sitinjak, yang isi jabat, yang kami sayangi pengantin berdua, Friendly dan Tili ya. Kami mewakili kumpulan Parsahu Tahun, satu kampung kita, tetangga dekat. Datang banyak ini, ibu-ibu, mewakili semua warga kita. Kami ikut bahagia, senang, bangga atas pernikahan pengantin berdua hari ini. Kami berdoa supaya kiranya Tuhan memberkati Friendly dan Tili, diberi bahagia, sehat, dan menjadi rumah tangga yang penuh berkat Tuhan. Kami ikut berdoa kepada Amang Purba dan keluarga si Jabat, kiranya juga Tuhan melimpahkan berkat dan kasih karunia-Nya kepada kedua orang tua. Walaupun kami banyak dan tidak seberapa, terimalah sujud dan syukur kami kepada Tuhan. Kami ikut berdoa, kiranya keluarga si Jabat dan keluarga Purba bahagia selalu melalui proses pernikahan ini. Jadi inilah yang bisa kami sampaikan. Selamat berbahagia, Tuhan memberkati. Terima kasih. Jadi di Bernami pengantin ate, Randy, ini sama boru si jabat ya. Ini kebetulan diamu sama nami son ate. Kebetulan ingatan nami rapat. Jadi sehari-hari apalah ketemu dot keluarga Purba ya. Jadi apalah takas binoto. Jadi songolion upah sama dokter nami di berenami codok di boru nami bintang narumis obna sumorop. Anak pediris diamu boru peterop. Tuhan memberkati. Par musik nami baik kamu mah lagu ke kasihnya seperti sungai. Nama. Musik alang-alang dairi. Mengalir dan mengalir. Yo. Nasuan makin bangun, bagai pasangan. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu
Hehe. Jadi kepada para pemain, berdiri para pemain. Tadi udah banyak yang mengasihi kita, banyak yang mengucapkan terima kasih dan memberikan kado. Tapi boleh diambil sebanyak-banyaknya, tapi pakai 2 jari. 2 jari. 2 jari. Ya. Ayo. Ya. Ayo. 2 jari ya. Ya. Diambil sebanyak-banyaknya tapi 2 jari. Diaduk dulu, nggak apa-apa diaduk dulu. Ya. Percaya kok kita. Ayo. Ya, hidup Boros si Jabat. Masukin langsung ke kantong Bang Prendi. Ya, jangan ikut. Ya, banyak juga. Hidup Boros si Mantap. Jabat. Langsung masukin, langsung dimasukin, jangan jatuh-jatuh. Ya, oke. Ubani, Fitri. Ya. Nah, do. Oke. Ya. Tapi ulang do katu ibu dikoli. Jadi, domah das haganuban acara di ondos kakarami mau bayi jam tondong nami. Tidak dolok. Terima kasih ma bani Tuhan hebata. Ijon ibadah sekanami deban salpumangan kubana siam kanup sibiak tondong nami. Halani domma salpumangan kita marpura nama siam maturang. Atap nasonope na boy ibadah sekanami bani panorangon malas maur na siam. Asay calon na siam ma ibagat semalas diuhur. Calon na siam ma. Tapi mengharap doa nami holi, totong do na siyam piyon nami, hanami mangindo, poda hamba din na siyam, ganup si biyak tondong nami. Asay buru nami, dosa din nami pada na siyam ma, demban ni si biyak tondong ta. Terima kasih ma. Jadi hobar tu naung tahatai dihita na maramarangi. Nungga tasepakati jala tatulupi. Yang goridikyon dinalaw pasaton sukun sise tu pamorota amang boruta Raja Purba nunga tatolobi amata opung borisma nagabe Raja Parhata di Bagasatikyon. Jadi di Bagasatikope satolop mahita tapasahat ma cuma mata opung boris. Partikyan ako pasatay ma tuamu opung boris. Mau lihat ma di tuhattah, mau lihat ma nang di tanah marang kipin pernia putta. Raza si Jabat na boloni, malatupi na dong tutarakaro, usimalungun, marsibua margana, aletong do si Jabat. Ala ni amang borut tadi sa mamakai hata si malungun, alaido hata ibu dinasida, onggohita, tong do pakyota adat hata nasia samosiri. Tabo to do adat si malungun, tahu to adat si malungun, alai aca tedda. Halak patahi nang penalahung tanah karo doh usimalungun hatana asing be padok na sada do alani mau marhata simalungun amang beruta marhata to bahita sada do onggo tujuan nate songoni manang dihita jadi songoni manang dihamu hula nami Raja Sitopul tulang nami Raja Girsang tulang dorobok nami Raja Huta Barat Bona tulang Raja Nenggolan, dok bona nyari Raja Nenggolan. Hula-hula na marhamaranggi, Nenggolan, Naibaho, si Payung, Girsang, Sinaga, Nenggolan. Songsoni hula-hula anak Majai, si Haloho, Hutapea, Aritonang, Naibaho, Sinaga, Purba, Girsang, Malau. Raja Nami Raja Bolon, Neng Makatay Mahami,
do amang boru nami Raja Purba. Alani raja nami hubatu pahami do hudulat di hamu di halang ulu nami. Molo tumpe dang apalapas di siamun nami naung halang ulu nami me raja nami. Alani batulang atau ko perhuduliat tulang. Anor raja nami rodo hami mangido panuturion. Tuhamu raja ni hula-hula nami dohok tulang nami. Mau lihat mak. So ni manang dita karena marong sahuta. Dong sahuria. Didok na tua-tua. Tina purin na dorong botar do botana sisa dana sisa ada boru do akana maraha marangi nang peasing be margana alani tupado hudula dison rak madarson akana mardonga sahuta sosoni nang boru nami asara de mahamuison nalamat dongani hamiate mau lihat mak jadi songoni ma dihamu amang boru nami Raja Purba huatu si do sude huboto do marata simalungun alaya satung tekas hami hula-hulamu narosia samosir hamu amang baru nami narosia simalungun tapadumu hata tubaido hata simalungun ni asa tabu begion yang kana poso wa amang baru Nauli tulang. atong mau lihat di tuhat teberdingka basai takas doh bakilalau kami naroh hami sekuta nami madapatok kamu amang baru nami Raja Purba tuhu tamu las rohanami alania mangburu asa makatai hita nak kining nunga di basa hato de bammu tusuk bulun nami do de bammu tu hula-hula habi berat akka hahanggina dingkat do benomu bardibat basa ma batu di debat tu hami Satabi lobe pada sanami hubena siam si biat tolong nami si jabat margani ase usisahan nami lobe sanina nami ondok buru nami teh satabi tokin oh ido atong mo lihat na pikir hata na partuloy no ni mau lihat mak amang baru ibatan namar sanina dolok masagal si jabotabek sona homa buru panugulan lumobi hubana siam inang nami halane pukau tama persahaban hubani tondong ta raja si jabat adong harapan panginduan nami asena siam inang mardeba mana siam pori di naik mersahap ina siam pakai uwe ama hubani aka hasoman na saping ni ase bui lubi otik tokin hita agak tentram dot erak ibadah persahaban. Terima kasih sonai oma badi sana nami teh. Do semua hurta, doma ipindo hanami hanjon sebagai anak buru sanina mengalusi suku-suku ni tondokta Raja si Jabat. Horas mabata ganupan. Nasiam buru jabu nami, rona siam mujon. Pada senasiam pinggan buah sahapon hubani tulang tak. Jadi das mau banasiam tulang demban buah sahap Mauliate ma dihamu amang boru nami Raja Purba nung watu takassu jalohami pinggapu nama risi debatier asa mardeba mahami hula-hulam ayong kopiga panukunan nunga mardala pe di burani basugit ditiki ulaon na tapatupa ima di hado ko rate Tigarungu Simalungun Tigarungu sang Maralop alani molon baturi debam mau tuhami kana marhamaranggi dear alani amang buru dak pola mula ko nate ipalod dalon nami atong moliati mak dihita na marhamaranggi pinaparnya puta Raja si Jabat do berado ka sahuta nung ngahujaro di son songo baturi debban siya namang boruta adno petatu pion asar merdebak kita atau iso majuan te perpihak na atong moliati mamang boru marisiho debat tiar matutu para orang sa panggabian marisiho boras ribu-ribur boras siberitodi asapir bapoki bahu-bahu pasalongan firma terdiri hamu amang boru nami Raja Purba lucu-lucu nang pandapotan di bagasa dot tinggi sitio suara tioma mualinu mamuna ya tu kudulu pehamu dapota babaga dalomak amang boru nunga sahat behujalo hami batu di debanon amang boru di na tua-tua jolong inang nang asani nung jolong pedangan asa sinukun nunga busur hami mangato di dahan narasi sobu uas minum air sitio-tio saga marlopa juh na tabu asa pamurna siya tudagi sa luar tubuhi sebelum ibulu memang buru sebanyak kuli-kuli
asa dohonon nami ma. Bagot namar hato dia kata di Robea. Horas mahamu amang buru nami raja purba napa tu paho dok nama ngalehan marlibat gada bang horas mahami nama calosa. Ale bakoda dia amang buru doloni nang asani nung tolo pedangan asa sinukun. Nama nukum mahami amang buru. Dia doni dok di sipanganon naung tahabu surhoni. Cidok boti hami amang buru. Terima kasih ma perlu be ipada sanami pada sita hubani Tuhan na bata boido hita marpungu martupu ito ngani mga janaon ibere Tuhan hubata kasehaton ni pamatang pajupah ibagas malas ni uhuru na manukum mana siam tulang nami raja si jabat si tuni si panganon nakin terima kasih mabani Tuhan ya tahun na siam bakot na marhalto na tubuh irobian oras hanami na padason itabay Tuhan ma haba hubanin hanami na mga liat. Terima kasih bani Tuhan do mamalas uhur nami ibaga sa dari otongon pajuppa hita hundul i amat tiar i kursi tiaron ase tiarma panidata huluwen narion. Matutu. Tulang na bujur malas uhur nami ibaga sa darion do mabe bosur hita mar si panganon na mar saudara maay si panayang ibulu si panayang holi-holi may si paloma ibulu bani hita hata tuba tandohar matongon ibagas malas nur hita tuga nami hubay na siyam tulang nami tuga par horasan panggabian do tuga ni si panganonay tulang horas majala gabi Asya ko do pak berubah takas do akola takas matutu nama duma utakasam mana mamora asya ko so na sudur so na mardalan si takas ti parorasa pagabiani takas hata hona mangburu asa takas sutang yok kami sidok boti kami. Terima kasih matulang ibani suku-suku na siya may malas sugur nami ase takas ma patorangon nami ahado tuga ni nariap hita hudul riap mangan ibaga sadarion malas suhur riap do hita mangundurhon anak nami nadop parumen na siam nadop hela na siam sonay homaburu na siam nagabi parumen nami riap hita mangundurhon nakin hugareja mangalop paso-paso parumah tangkaon hamba di tuhata pardiar layakai. Terima kasih bani Tuhan sanggah bani arina salpupe do mamerdalan horjap aralopon maralop ihutay bon napasuri. Ayat juga nami do mabe merdalan ganupan balu horjapta ibere Tuhan malas nuhur do ibadina jenges. Tulang na bujur ibaga sadari on ayat juga nami ase manguduti horjapta hamba di namaralo manian panginduan nami. Ayat juga nami tuga-tugani para horasan panggabianay. Terima kasih tulang. Mauliate madihamu amang buru nami raja purba nung atu takas betutu utang yok kami naung maralop dope hamuna di bonane pasogit alani amang buru las marohanami alele majo pertikit tuau asa hupatoro hupatakas wakka dongan sabutu aku dongan parhudulhu terlubo itu hula-hula nami dengan gawe harak rohannya sida songon namasa nadi hami di samusuri le pertikit namang buru ate dear hol jahon nasi amma tulang. Songoni ma dihita na marhamarang kibina parne puta raja si jabat nunga ditangyok kamu hatane embong borutta ditikyon naung tabuan tubagas toron itu hatta borutta nagabi paromen nasida helatta ima anak koni nasida alai dia katikina salpu nunga maralop nunga saibe onggo ada akabana dayon hola padasun nama dihita akan asodohot tuburane pasogit. Suaksoni manang dihamu tulang nami dot hula-hula nami terlubuh hula-hula nami raja Situpul tulang nami raja Girisang mona tulang nami raja Huta Barat suaksoni nangaka tulang nami sahatu toru raja nami raja bolongan tangihok kamu iya tuhorni borumu boru nami ima beremu nunga maralop nasida di bonani pasogit taringot tupe tulang pe nunga sahak be di bonani pasogit alai ala di Jakarta do hamu de bakka hula-hula nami tong do pasahaton nami tuhamu akan naso sahat naso dohot tu borani pasuge tarsoni matulang babuan nami boa ajari yau nani dok ni amang burukan wasahat bertikia tuhamu Uliate madi hamu raja di parburon nami raja sijabat atau ngamang buru upaki hami majolo satokin partikianon asa mardus nitahi majul hami emang beruate songoni madihita salut na horong ni hula-hula dohot tulang
hula-hula Raja Situpul, tulang Raja Girsang, tulang Rorobot Raja Huta Barat, bona tulang Raja Nenggolan, bona niari Raja Nenggolan, hula-hula Namar Hamarangi, Raja Nenggolan, Raja Naibaho, Raja Sipayung, Raja Girsang, Raja Sinaga, Raja Nenggolan, hula-hula anak Manjae, Raja Sialoho, Raja Hutapea, Raja Girsang, Raja Naibaho, Raja Sinaga, Raja Purba, Raja Girsang, Raja Melau. Takasdo ro gora-gorani Raja ni Parburota nai mangido panuturion tuhita horong ni hula-hula do tulang. Ise mahita nalau pasaton. Sian hami hula-hula pangalapa buru ma. Maule ate ma atong sada silopa gadong dua ma silopa puli ate. Mono tung hami penoeng na pasaton. Berapa sudia mahita dapotan uli. Jadi songonima di hamu Raja ni Parburon nami Raja Sijabat. Amang boru takas do nak kining hupa itu tami pakataya muna di bagasan uloton tung masay tabu begion marsialus-alusan songon ugung doho tagading atong molohata panuturion amang borusian hami hula-hula muna tung natabo do marsi paululuan di bagasan dos lasniroha atong amang boru asa balitang mapagabe tu madakos sitaduan arimuna manawar hula-hula marboru gabe molong dapat dihamu na marsi paululuan ima hatasian hami hula-hula muna moliate ma tuhatta ma nama masu-masu. Mohon maaf, anggo boy panginduan nami hupada sanami lobe sakap nami hubani si biat todong nami do bialusi tulang nami jalohan nami pasu-pasu pakot panuturion baru pi padalak kita si padalak Ida atong molate mang boru. Kamu mau perlu biholi baruhan nami. Naik mate. Atong molate mang boru. Atong takas betang yok kamu panuturion. Sian hami namar hamarang iswasoni na hula-hula nami tulang nami. Ope mang boru pasata mi atuhamu asa pasadas samu tu hula-hula muna. Molate. Terima kasih. Hubani na siam si biat tondong nami, tondong jabu nami saragi si jabat. Tondong pamupus nami saragi si dauruk. Tondong ni tondong nami sinaga. Tondong bona saragi si tanggang. Tondong mataniari naibaho. Tondong ni namarsanina si tumeang saragi sumbayak. Hutasoit saragi si dauruk. Saragi si tio. Saragi sumbayak. Sinaga si regar. Nasiam si biat tondong nami. Ijon ma waktu ni tulang. Mangindo poda hanami. Asepak hanami marsahap hubari si biat tondong nami. Tondong si jabat. Ase marsahap manasiam tuturi nasiam hanami tulang. Boru nami pada nasiam mikon. Kailan nami mangindo pahata panuturion na siyam ipangindo nami partikyan tokin tene isedo hanami na mambolo si hata na siyam ase mangalupriyah lo bay hanami hubani hita tondong pakontulang tondong jabu saragi si jabat tondong pamupus saragi si dauruk tondong ni tondong sinaga tondong bona saragi si tanggang tondong mataniari naibaho tondong ni namarsanina si tumeang saragi sumbayak hutasoit saragi si dauruk saragi si tio saragi sumbayak sinaga pakon si regar jadi hita namarsanina ise mahita napadaskon naroh hata panuturion humbani amang beruta hambani makelata ibagas antikyon ise mahita napadaskon merdos nur mahita hanami ma sada matene silo pagadong dua mangalopa ubi tung sada pihita napasahaton na makatahon haganupan mahita dapotan ulit tene ubani na siyam makelanami Raja Purbasida Dolok. Dom matakas mulai nakunay, mulai nasugotan, ipahitut hanami, parhatan na siyam, pakontondong baru na siyam,
ay ma Raja si Jabat. Songonin ma, jenges ni ididah kanami. Jadi anggo hambin nami, makila songon hatani na matua ma, makatahon. Ilopah ma gadung julur, ipangan, ibayin mardeke si bahut. Anggo doma na siyam syariah sahur, aido si bayin na saut. Terus ko na siyam makila, Tuhan memberkati. Karena yang panorak ko ba na Amang buru. Jadi amang buru so katak na pertuluy do. Molo akka cuy na pangnobat do dia di namaralop masahat. Alay alarong do hami akan marhamaranggi na so mulak. Alay di lianin nami do nanay para bagian nami. Asa caruh badas maso namang buru ate. Diar, korjawan na siyam matulang. Atong wala te mamang buru. Dari hita na marhamaranggi. Tugas si jabat. Molo akka panadayo do ni pasogit nung adong be. Suna pangnawa nung arade, nalay dihita ka na marhamarang na di Jakarta. Delehon hasuhutot tado, hasuhutot do dihita, di sommanok kita mardapot. Nomma tuhita na marhamarang ubesuhut, pinapar na puta, pajabat. Hau mamabagi si. Raja Gusar. Raja Moltok, Datu Tala, Tuan Diakat, anak Kimadara do Jabarna, ibagi dia, Raja Holbung, bagi, Manakuhuk, Ogon, Auma, ulepin noto kahanggiku. Arong do disotong, opu pasur na bolon. Songon opu pasur na bolon. Tiok ma. Opu hopan ku tiok meson. Jadi songon ima. Atong do ma. Asa tapasa langsung songon ube tulang nami. Nasodoh tutu ube tulang amang buru ate. Diar tulang, diar. Roma ka. Tapasa matulah hulata. Nanay soban humta. Molo aka manadayod di muna ni basogi nung adong ditik na maralop. So nariyod basatami so pika panganat dihamu nasodohot tu doba. Nasodohot tu tigarunggu. Pinasama. Napola. Isapin no ni. Tok saya no teroma tu son. Asa ter saya. Oh,
boru. Nauli Manis tulang. kobe, kubadalah kami akka kiriman na siya kuta, ima sinamo di boru namin na uku calo kami, atau kumasa partiket to hamo. Terima kasih ma pada sito bani Tuhan na bata. Tulang na bujur, panginduan nami, ibaga sa daryondo, pada son nami, uluni omas manggo si malun, titi maraku manggo utata, hubani si biak tondong nami, asa berena siam panorang huban nami. Hanami ma napatuduho ni jatulang nami, na siam mariap doka sutul na pada son. Nauli emang boru. Jadi ibata si biak keluarga hasutun bolon, asa romaita pada son uluni omas, pakon sonai homa hubani si biak tondong taganupan, nalangung lang dapat to penati pada sta. Ase borhak ma lumobi age sonai homa hambani na siam hasuton boru si piak tondong nami raja si jabat ase pada siam nikon. Ita. Kalau kita ganupan. Pulang zona jam, jalan. Ketepatan hita do hamo do hita, hahanami do. Ayron na hurok to bang burukon, aya pala hami do inikku do. Alaya lamar saragi si jabat tamu, hami holak si jabat. Alani dibikir nasida na holak kita. Alani deho hahaduli, do haha parhudul. Bulut do dibuah borutai sama pajuhut ni borutai. Ubuk kami dari son tangko na bulut. Nung matangko parahang giat na serilingon. Lam tanggo ma partuturota. Ima taringot tu borutau. Borum do boruku. Boruk do boruku. Saruba do nakokna, saruba do tuana. Alani hubasata mema so tanggo nagok tu hamuna. Dok musedo di bahasa amang barutta. Bual na tiyo. Asa tioma partuturota olak neot tujuluanot. Di son gudang do sinamok ni boruttai. Ada takaso di botoho. Gudang pesinamoti, gudang do perdalan na. Ay habang do ang gimon do akasudia kato dokta jabunan ni basogi sa hatuson. Siadara hulaut hurara mula musia hurarat. Alani molotosono pahubay kami. Palas ramu hahaduli las marohani damang pasama. Napola dohonokku hoi jolo awi budi daw. Amorok sulau tara ijolo tara ibudi. Alai ho masyak kangan. Mau sadarion, hai masyak kangan, mau di parudulon nih, tarsoni mah dihamu, hahani parudul, hahani partubu. Oleh hati mak. Ya, margeser na sabujon. Pada kita tempat tahuan di tondong tak. Ubani. Margeser na sabujon, ulang sohijin. Asal bola sontan tak. Hubani nasyam, uduran ni si matuani panogolan nami. Songon hatani nama tua makatahon. Hot pe jabuhi tonglo margulang-gulang. Opamani boru ni sepe yalo panogolan namion. Tongdo boru ni tulang. Apalagi homa takas homado boru si jabat. Jadi bagasan sonari roh nasyam mando pakon hanami ay mana padalanhon ulu ni omas. Halani nadop izalo nasyam. Boli ni boruta hambani aima raja ni perboruota raja Purbasida Dolok. Jadi halaniai ata honon nami ma bagot ma namarhalto nayagatan na irobean. Horas mahanami naman jalo roh gandani ma hubani na siyam na mangalean. Jadi sonari pe ibagas partikianon. Ipatorang hanami, ipatakas hanami. Anggo irumahan nami, jadi boru nami maon. Malas tumang homa uhurta, halani kebetulan boru si jabat homa narohon. Jadi roh malas lima uhur nami homani.
Jadi mulai sa dari on, songon nini hatani udah maka tahun no kunai, sisa da boru do hita. Jadi anggo dong horja ni raja ni perboduan ta purba sida dolok, anggo ilo bei hanami nasyam ma ibudi. Anggo bani horja na legan, ilo bei nasyam hanami ma ibudi. Jadi sonai mahita na marsanina, halani mulai sa paripe na marsanina do hita si jabat. Hasipe kadang-kadang hanami anggo marganami kadang-kadang memang saragi dasawak. Das ku atas jadi ginting jawak. Tapi halani ay tong dohita ay ma na marsanina ay ma si jabat. Jadi naima boy yatok kanami panorangon ipaulak kanami. Terima kasih ma. Ya, Mujon pada jam bergeser dah Mujon. Humbai hae teke konmu oboru Buisni gogoh doinang Halaina dua orang tuamu Marpala-pala doinang Mangkop-kop Batu pun nasinari Loma kondisi si kolammu suhur mangida simbur magodang hoinang naga berudang bani golumu Kapeya sadario misir mahal Markotom lagi dirimu oboruku Mangayaki surah-surahmu Lahomano potaro sumu Markotom lagi dirimu oboruku Anggotoki Tapi ulang bakiruru Agebe ilu bay mataku Ilu malas diuhur doai oboruku Tapi ulang bakirurumu Agebe ilu bay mataku Ilu malas diuhur doai oboruku Pandai pakai mahoina Naho masih kon dirimu Di rumah ini Sisi makuamu Ulang holi hata di halang Mata kasma udah urang pandai Nama ngajari hoina Tonggo maita Horas dame rumah tangga Dapat rudang sayur matua Asesai sa tonggo maita Horas dame rumah tanggamu Dapat rudang sayur matua
Laho manong putaro suku Pergotong nami Milibu Oboruku Mangayaki surah-surahmu Laho manong putaro suku Pergotong nami Milibu Oboruku Anggoto tapi ulang bangkirurmu AGPI lumai mataku ilu malas di luhur doai oborku tapi ulang bangkirurmu AGPI lumai mataku ilu malas di luhur doai oborku ilu malas di luhur doai oborku Badas na siya matulang. Iya, satabi maghumbani sanina nami ni parsangapi hita pinapar ni putta togara si jabat ate. Alanion at tabi mato manguda parsinabong namin ang di protokol nami ita namardong at tubo ate. Nang mangurangi sa apu di hita namardong at tubo. Alayati kate patat daw musek ito ni namangulyon. Jadi satabi mahumbani na siyam ni parsangapihan nami. Terlobi ma keluarga Purba Marsanina. Si Swedo pagkateta sa do sura-sura na siya mon songon do dingay marmalas ni hurdo hita tetap memuji Tuhan. Jadi pertama sekali kepada orang tua kami humbani Bapa pakai hamma gotongon lobi Bapa. Anggo boy kalau adanya Bapak udah kasih Bapak udah masih hidup Bapak udah kita Bapak. Iya. On pakai hamma mat tua. Iya, ini pakai dulu. Lang mada bu. Idi anak kinai baru tua. Hujon na siyam baru jabu nami. Masukkan kamlo be. Tapi ketua Bapak PMS ya Kabupaten Simalungun. Marsya jaran-jaran kita Bapak. Napatunggungun horjata. Pakai hokam malobe mak tua kumajujungmu. Tamiak kumabagas roham. Asa jadi keluarga na bahagia ima boruta pakul gelangta. Jangan terbalik. Doma, maju ham 2 langkah ke depan, maju, masih di kepala pegang, sambil berdoa, maju 2 langkah. Oke, sabar. Humbani nasyam para musik nami, halani sihol mahanami pada skon bulang, humbani boru nami on boru jabaton, bekama musik ni nakinaya malas mauhurmu inang, iya, langsung. Ya, ini belum. Iya, masuk kipnya. Si batu abu ulang holi hatariha mata kasma kerjasamanya. Iya. Memang betul doh kita nak kinai satu. Asesai satong kumaita oras dami rumah tanggamu tempat rudak sayur batua asesai satong kumaita oras dami rumah tanggamu tempat rudak sayur batua
Iya. Udah. Langsung pakai ikat apanya? Selendangnya, selendang. Oh, melobi perlobi. Oh, non. Ya, tolong berdiri foto kami. Adong abisna. Iya. Inilah dulu. Ini dulu. Ini dulu. Sabar ya. Itu ketua kita, ketua PMS. Tapi ulah bakirurmu Agemei lumai mataku Idu malas diurduai oborku Tapi ulah bakirurmu Agemei lumai mataku Idu malas diurduai oborku. Ya, Horas mah humbani na siyang permusik nami. Bujur. Bujur ras bujur. Udah mamat tua. Kandu. Onak kinay mat tua. Matar do namin. Hindi matar anakin. Jadi humbani lain namin tahu bahasa Simalungun. Ha? Terpasu-pasu di gapes sa lemba. Baru Simalungun lahir di Salemba. Iya, Tuhan selalu memberi pasu-pasukan, berarti tahu bahasa Simalungun. Iya, aku kurang tahu bahasa Indonesia, memang Nusantara kita ya. Iya, bemabiah pedas magotongon. Iya. Jadi sonay humado humba nilay nami. Ijo nepyok ka nami malay hubamu. Ay magotong. Ang godom maape husi majujung mulawekku. Bani horzam sadarion nadom mamadzalo pamasumasua parumah tanggaon. Hambani Tuhan ini pas ng pandeta. Terlebih mah humba nilai nami purba yang paling ganteng. Mulai hari ini sahlah kau keluarga di keluarga si Jabat jadi bapak ya. Jangan bapak dua kali. Itu pengharapan nami sama lay kami ya. Kalau udah pegotong itu sahlah kau di keluarga si Jabat. Begitu pula di keluarga purba. Begitu pula sama boto kami ya nang. Kalau udah dibikin bulangnya, kau mulai hari ini tadi sudah terpasu-pasu, udah sah kau sebagai si wanita inang di keluarga purba, begitu pula di keluarga si Jabat ya nang. Jadi ibagasan nabe pelas mabya matar ni leta. Iya, langsung. Begitu pula kepada lay kami. Ijon lay bekan nami do ulus parhubasmu. Artinion sahlah kau selaku bapak di rumah kami ya si Jabat. Madaron artini pamalas daging donda. Anggo madaron ulus marhobas. Kalau ada kerjanti di rumah keluarga si Jabat baik pun di Jakarta ini, baik pun di kampung kita nanti Kabupaten Simalungun, inilah pakai untuk marhobas ya Pak. Jangan kau bawa ke kede, ya ke kede nasi, ya jangan bawa untuk marhobas sajalah bawa ini ya. Itulah pengharapan kami. Satu prosadana mah parerihan lima jadilah lemut wangga. Takut akan Tuhan, terlebih sama keluarga, terlebih sama masyarakat semua. Amin. Terima kasih mak. Jadi anggo uloson nak kini sabehod do naminon. Ininya ulosnya kesini bikin ya. Iya, itu kiannya. Baru masuk tanda hela. Amin amin tene. Jadi ibagasannya pe ya pas dosongon hata nama tua maka tahun huban siam na dua malas muhurna siam tene. Ay nilang nakamajengas mabaparidian manang hudia pinasya malakah nadong mamadzalo surat par masumasuan bani horja sadaron rosi adat ni dapotan pasarian mana siya muhlubin eron tene. Sayang dohar namin hulubin eron mulai sadaron sampai sehidupnya nanti jadi rumah tangga lah kalian yang serumah tua cepat dapat anak sama anak perempuan sama anak laki-laki ya. Amin. Ya yang penting jangan lupa berdoa. Amin. Amin. Terima kasih. Jadi sonama namin huban nami terima kasih ma pada senasiama boros tenger. Iya. Oh
sahat madaina. Oras lagi siapa yang mau bikin? Terlebih humbani samsanina nami. Dongat tubuh nami na petok kami na Jakarton. Ramuna amang tua babang udang pasat toboras tenger. Alani hita dong no pitu teh. Mana ba? Ini apa tua mengudai? Bet pasat toboras tenger. Oras madaina. Bet pasat. Roka buka belaki, roka matua. Dong madong be boras. Oras madaina. Di tengah dalam naung sahat rodi hutan. Abang, motif bikin. Pasat toboras tenger tubur ton. Coba. Bet pasat apa? Ini apa Timothy? Sirang peyang siako tondiki umakopa mekel madarina sayunanku matangiso matuduk dia. Iya. Ingot martagian. Iya. Boros tenger, boros sabur-saburame atas pingkap pasu. Boros mahita nawar tonong mana baru. Tuhan nama nambahi pasu-pasu ini. Terima kasih Mak. Sia-sia Mak ulus si matua ni mo. Ini anak nama ko deh. Sirang peau siako tondiki umakopa mekel madaina sayunanku mataniso mardudukia. Ingot martagian asa oras hamun dalam dan matinggal unang pola masako ay tiburo Horas! Oras. Lang malas urun nam nakin makila. Tong numadokom malas nihur. Jadi humban ini makela terlebih bani keluarga imasi matuani buru nami boto nami permen niham. Malas urun makela jong doha nami izon tondong nasiam si jabak namar sanina. Baik pun hak huta Kabupaten Simalungun, Jakarta, semancanegara. Izon makila nabikukan nami dong ay malas nihur nami tondong. Mga pehon ulus tukok sarumatuan iham ay marhitehon ni gotong. Jadi humbani bapa pe asion dosok kamba. Betul bekam husi majujung makela. Pakai ham lebih. Iya. Langsung maju 2 langkah ke depan. Maju 2 langkah. Maju 2 langkah langsung bekam. Pakai hon. Iya, mitur malas surun makilay. Iya. Jadi namang ihut bek kita mah hioni. On. Iya, langsung. Ini. Biar satu kata anak sekalian. Langsung masabi kam. Iya. Jadi terima kasih mah hubani Tuhan, terima kasih mah hubani makela nami. Izon makela do mapetongon hiten ni pasu-pasu bari tukok niham. Anggo izon bek nami hiyo pamalas daging. Nagadzang rabuni marhitehon ni suri-suri. Asiro panjang umur naman niham tene. Huluben nerion sehat komaniham. Terlebih mah madapat kon ima permen nabayuham.
sabayu matongon terlobi hubani hita namar tondong baruon rosadana namin hita namar tondong baru rosini humani matabatukko niham saya podas manakin mitor dabotan tua sedia asdong hasoman niham marari hulubener temakela sehat maham hulubener tene jadi bagasan nyai makatan hanami hubani siam boras sabur-sabura mayatas pingkap pasu Horas mita namar tondong warana berudong mepak kanabi tongon hita ni malas neur nami huban siam terlobi masih matuani Tuhan nami mana nambahi pasu-pasu. Terima kasih mak. Musik. Nang pola mer. Oke. Oh boros pir di. Oh musik. Ay matongon. Iya. Boros pirda magkila sirang maay do boros sunay ka numero tungan isabu rosing na bansabuhon may parumay kam na magkilabak ko ni Maria di ada Tuhan naman ang bahi pasu-pasuna. Terima kasih mak. Ya, oras. Alay tato bahudok dah. Di bang boruku doh nda boruku. Di sorro dohami hula-hulam parga si jabat. Mabuan ulos si gajang rabu, gajang mambur muda dua, ulos torok rabu, torok pinoparmo, ulos sahat mah muda dua baru rasa sahat ubang gawian pai hutu akapa hopom, ubah satami uloson sahat mah muda dua baru rasa sahat ubang gawian. Maju tuh musik. Nampak songon hati-hati nih, taburu. Horas. Lain nami abang buru nami. Di son upasatami ulus na tanggo. Ulus itoro rabu, ulus na hapal jala ulus silas ni roha. Asa omma dalan nami mangilu tutu hatta. Anggiat dihamu abang buru nami. Gajang mau murmuna, torok pinopar mahamu, satu namar nini, satu namar nono. Saat sehat mahamu tujulan narion, toktong diramuti Tuhan. Asal honam mas ron di tua, dijapul boras na sian pengapasu. Oras mahamu tujulan narion. Saya tuhat di Batama nama got hot di pasu-pasu bang. Para musik nami, baik kamu musik ini. Horas. Ini berngulun ni hasiangan on. Ulo sahat mon, sahat manaulis na dengan. Asa sahat disulu sahat tu batean. Ubah satami, ulo sitorok rabuon, sahat mamusalu na berorasan, sahat tu banggabian. Musik. Dr. Hall. Horas. Asik pada senasiam mau se tulang. Oke. Jadi nasyam pamuruan nami. John rodohan nami tondong nasyam, tondong hijabat, lau padaskon ulos na gajang rabu. Ase lambin gajang ma umur nasyam, ulas na hapal. Janah lambin hapal ma pergulu hata baneron. Janah katahon doho banon ulos aduh di boy. Ulos, Ulos gajang rabu teh. Gajang umur tah ganupan.
Naima, nari musik. Masih rindu. Oke, Mak. Jadi, Apas, saya ada tanggung kamu. Jadi dia kena berukuh memberukuh di soror hami ulu hula pasatan ulos jaga jangan teh ulos di farto diom maon bari dia mata debata hola cimbolon onggon mau di muna mata debata do alani asa sa di sulung satu batean ubasa tami urusna gajang oto muna gajang ma matangan debat debatan lawa masuk hamu akan buru nami musik. Di sorro dohami tulangmu pasahaton ulos itoro rabu asa torok ma pinoparmu pas-pasunnya matari bata urus nagajang gajang ma barita horas barita gabe tuhamu terlemu bima di beberekku naung liling dang lilitian dorra alanya mangido hami to matari bata asang anggia ma perhitian ulos na pinasaha namion siya kula-hula namion pitor dia kabulan na nairo pitor manggora ma pamuro di beberekko doh berekko so ni menang di berekko na sorapok rokat dobe asa majomon na daw makira ena zonok pitor dabok masyarakat di todin alani pertanyaan kita to matta di bata terlubumi mahami akka tulangmu asang dia sudah akan napinang idoni hamu akay anak kon nami bere nami dia lusia matta namar tua de bata asa saha ni sulu saha to batean saha no di basaha na tulangmu do na tulangmu ulo sot tuhamu na dua akan barbariban saha mapasu-pasunya matta de bata tuhamu ibeberekko nang iberekko amin musik betorong Sudi ruas di penguani anggiat boy dame dengan merdalan akaulau doa kahapen la masa di penguani Raja Purba di sialani leh donon nami matu lai tanyong nami tu hatta sehingga jangan mamurmuna sehat mahamu tujulan nerion di mata matong nama dongani hamu
di Batama nama masuhamu Arya do borngin. Sialani lono nami ma songon nida tua-tua. Sasa ni solo men nasa butial. Upas satami ma uloson, ulos siap punguan toga si jabat. Tuamu Raja Purba, sesaat may talo tujulan naron pangabian. Saat manak tu par horason, tong di rumah tituan. Songon lima, permusin aja, baik musik. Sama atau pita. Nih, ala bunguan. Ido horan amang buru do atau melihat tema. Diri nga arali hamuna. Dihamu amang boru nami uluan ni punguan ni Raja Purba. Disordohami hula-hulamu Raja si Jabat. Nama dok. Unang warna luja hamu batura-ture punguan ni. Danga dong madok si luja-luja. Daw, hasangapod doy. Hatuaun hasangapod do wala kedia kapengurus. Adang dibayar nak kapangurus na subui mangurus. Alani na pos rohanami na buy do padibudi mo nemu punguamoy. Atau ngamang boru di sorodo hami. Pungun itu kasi jabat pasahapton ulos torok rabu. Asa torok ma pinoparni hamu Raja Purba. Urus na gajang akas gajang ngurmahamuna. Urus na hafal na manang pasamo tadihamu. Asa ador haduk katukutuku ni lobo. Ador titi tukutuku ni horbo. Nang saurma tu amang boruku do na boruku. Payuti upahapu marnini dot marnono. Asa sa disulu satu batean. Wasatami ulos siap pungono tuhamu pungon ni Raja Purba. Saha baita salu na prorasan. Satu panggabian. Musik. Baijo godang ni Parnai. Parna. Si Raja Baton. Parna. Raja Baton. Gabi bang. Barat di raja daya batori, barat
Jadi mau lihat tema tulang Raja Bolon na tulang menabasa. Ujalo hami holong doh pasu-pasu muna tulang si jabat. Ang amarula lobi hamu gabi hula-hula namin. Apalagi tulang si jabat partangarang. Doh tulang Usman si jabat. Ngasay pajupak kita tulang. Jadi bola tema tulang pirma poki-poki bahur-bahur pasalongan. Pirma atong tod di lam tabama akasinadong. Jadi molo di hata si malungun ni atahom maturang asal ni poldong-poldong ger-ger barang sahua. Horas na siyam tondong nami. Boruope ulang mahua-mahua. Asa tubuh mahari-hari holang-holang ni huta. Gabi mahamuat tong hula-hula na. Gabi musay mahami tulang akabe. Moleate matulang. Ase boras ni pertambatua matorkis bori ronggi-ronggitan. Horas na siyam sayur matua. Ulang bori-boritan. Moleate matulang. Horas. Bata na marsanina hasuhuton bolon. Bapak tua inang tua hita na marsanina. Terima kasih mak. Sangap do hanami sanina na siyam ang ginasyam. Hanami malojo mamboban. Nasi oruhur ni roh ku rumah ibere hanami do. Terima kasih mah horas mau batagan upan. Imuna na adong di Jabotabekon. Soksoni nang boru do beretta. Rap do hamidison. Jala di sodo akahahang gimuna na rosek kuta. Laos di Batakyon rap mahamidison sisada las niroha. Jadi dijalani asatung sikop pakatayon. Pinasatami maju perjulo pakatayon non tua kahangi nami do iboto nami naro sakuta. Lungoy sa matuhami na adong di Jabotabek. Cocokon lima partiding nate. Jadi pinasa mapartikia tuhamu hangi nami naro siya na pasukit. Partikino sa matuhamu na. Marsahab dotik bani panorangon parlobi hita makataon terima kasih bani Tuhan alani ibere do hita kesempatan rosi kesehatan boy hita ijon marmalas nihur sadarion ay mana manjalo pamasu-masuan partong hajabuon danami pakon nasi besan. Jadi selamat berbahagia mahu bani nasiam na dua, semoga langgeng sampai maut memisahkan. Jadi hakodah nami hubani nasiam hatani pendeta nakinai gereja na yambilan konai ay maben nasiam jadi pondasi bani rumah tangga nasiam ase setiap langkah nasiam andal hon nasiam ma Tuhan ase boy tongtong keluarga nasiam jadi keluarga sitiriwon jadi humbani namboru pe malas mahurni ham namboru malas mahurni ham do mamarja boy danamion jadi saya tambah ganjang mahurni ham rosehat ni dapatan pastarian seboy homa tongtong hita mar malas nihur hancon atas ni kulubin nyarion jadi sunai mahatakku hatakon hatas tambahon. Oh, age sunai mahu bani nasiam keluarga ni namboru nami haganupan keluarga Purbasida Dolok. Saya malas mangotongon uhur nasiam. Saya marpanganju manasiam hubani edanamion. Age pedoma marbagalia tapi yang uhurnya tek otik dope. Jadi saya rumah tua mahu manasiam pahut-ihut edanami pakon besan nami. Ase dongtong homa pangguruan ni sideya. Jadi sunai mahatakku. Terima kasih mak. Terima kasih mak. Jadi menambahi humbani abang. Ya, salah satu tasib sonnya. Ya, terima kasih mak. Jadi pertama-tama kita ucapkan puja dan syukur kepada Tuhan karena masih dikasih kesehatan hingga hari ini, hingga detik ini. Jadi buat adekku Sonco, selamat tenang. Enggak si manja-manja lagi. Dulu kan si manja-manja bang ya. Jadi sekarang udah berumah tangga nang. Hiduplah mandiri. Jadilah ibu yang baik di tengah-tengah keluargamu ya nang. Jadi buat lai adik kini lai botok ini si manja-manja nih lai. Si manja-manja kami nih. Jadi permintaanku sama lai ya jagalah baik-baik adik kami ini leh. Ya selamatlah buat orang lain sama ituku. Ya jadi keluarga Sitiruan lah, keluarga orang lain. Terima kasih lah. Ya terima kasih. Untuk adikku selamat lah ya dan buat lai juga. Ini leh adikku Hasian lah ya. Ya
dari kecil usahakan terus menjaga adikku ini lah, kayak manapun dimanapun gitu kan. Jadi selamatlah buat orang lain. Harus kalau sama dia ini kalau bisa agak-agak dianjunya dia leh gitu. Harus ngerti lalai di situ kan. Buat Tili juga ya. Lah ini mungkin banyak sih sifatnya nggak tahu gitu kita kan. Jadi coba didalami aja lah, nggak boleh kita terlalu ego gitu. Jadi harus saling mengerti lah orang lain dalam rumah tangga. Dan contoh juga kan masuk dalam keluarga besar gitu kan. Jadi harus lebih aktif lagi sosialnya ke keluarga besar gitu. Itu aja lah pesan dariku ya. Selamatlah buat Conco dan Lai juga. Terima kasih. Amah genupan beren ame mah humbani emang udah. Jadi maulada ma tutu di hita. Jadi saat ma tutu hame teh karena tuan amin dong di Jakarta hame ni siap Badung do hame. Siap Badung. Alaya dong akang nami nakin rose brebes. Perjolo mah hanggia, ujolo mah jaho. Siap brebes. Baru penutup hame perbadung. Singkat pada babai. Iya. Mamere kita partikian. Kalau sawti doro kono ko inang tua. Oh inang tua. Iya, lasma rohamu. Disodoi tapi pinoparni para harapuan pinoparni perbatu pinupun. Siakanga mahamu nagabi suut sebulunan. Si nomor 2 rosyo perbadung. Si nomor 3 mahami siap brebes. Si nomor 4 nyon. Keluarga udah si sabar. Lasma rohamu teh. Iya, mamere kita partikian udah. Hamu pas kopon. Ate, bagabi kamu. Ima doa hatan yakang ate. Jadi hita mana siap Badung, buah ita, buru bere. Sahata maita. Jadi maulata madi Tuhan, maulata manang di hita. Maulata madi hawakang nami. Sang-sangoni do dihela nami buru nami. Hami rodison, na do hami bersuka cita atas pemberkatan nikah ni buru nami do hela nami. Anggia matong diho hela do hot buru keluarga nadinggan keluarga munaon sampai saat tu namar nini do namar nono. Dison rohami siap Badung akamang udam do paribambung. Dohot hami marlas ni roha. Dinang majalo pamasumasuat do perdo kasaripeo kamu nakit sa joron itu hatta marhita na pasona. Anggia matong songonero nini kinakapadiday tung nasujadi sirang mula sa sisinirang ni hamatean. Ingot mahamu nat di hatani khotbah ni inatapat ditarakin. Jadi di son hami rodison ibu kami songon ulos dalam perhitian nami meron pasahatot tangiang. Anggia matong di keluarga muna songon hatarin itu tua nama tok asa arirang maditoru panggonggoma madigijang. Badamu marsi dari sirang tuntimu matong tong marsi gonggoman. Orang Melayu mengatakan kalau enak jeruk Bali kenapa tidak jeruk Medan. Doa kami kepada Tuhan yang Maha Kuasa. Semoga anak pertama laki-laki, anak kedua perempuan. Sahak-sahak di Solo masahat matuwater 3 ras. Toho dirontang di bulan. Roma hamen na pasato nulos na gadyang tuhamu. Lilig mahita mangulu, jalatong-tong mahita di paso-paso Tuhan. So kani mahata namin na siya Badung. Las marohamat yakang ate. Maulate mo di Tuhan. Ibasa tayo mo sa ito protokol namin. Mau lihat mak pertikian na pinasa mula tu kami. Jadi sama tu hita nalong di Jabotabek. Pinasa ma parjolo waktu lalai kotu abang timok nama abamika nama parjolo pakatayanon pasahaton asala nasidelo nagabe manggorahok kita rotuson. Ibana do. Lang. Hataw basa tokin. Eta matson. Singkat kan. Ayo kan ikut. Mulai jadi isok kami na mewakili Jabodetabek. Jadi lasroan nami Wimar Dalan Nulonon dengan lasmaro kami nang tua botokku tene nggak sia-sia kita berjuang keras ya. Nah, jadi songone masih kami
Jadi mau lihat emak di hita salutna nong pasato nakahata ni lihat dinggan tu keluarga di son terlalu bome keluarga baru. Jadi omma hami akang, omma hami marga sijabat boru do bere nadong di Jabotabekon. Jadi tuk sono peroro nami maddongani hamu dilas dirohatta di bagasatikyon di parsaripion di boruta do helatta di nama jalo pasu-pasu di jorong itu hatta lasmaro hamda asado honom ma songoni do nila tua-tua ador haluka men tugu-tugu lobu ador hati tugu-tugu horbo penggeng soru matua mahokang saat tu namar nini saat matu namar nono. Jadi buat hela kami dan boru kami, inilah kami keluarga Sijabat, inilah kita keluarga Sijabat namar si haholongan roh hami dison makalason do mangido tutuhata anggiat keluarga napinuk kamuna agar keluarga yang baru ini boleh menjadi keluarga kesukaan Tuhan. Untuk itu kami di sini semua keluarga besar Sijabat membawa ulus na gajang, ulus na hafal, jala ulus sitoro rabu. Ini adalah sidalian nami mangido tuhtata anggiat lastro hamuna di parangolo muna sigano pali gajang umur muna saya tok kamu diramoti Tuhan asal hono nami ma songon na tua-tua balitang man na pagabi itu modal siya duan ari muna magabi bolo tok kamu walo marsipaluluan bitang na rumiris obun na sumorop ana petung riris diamu boru petung tok torop pinakit ko kudur mena tu tapian tu dia pihamu mangalaka tu si matong dapat persaulian asa saat masolo satu botian basa tami maparbuni holong nami holong ni raja Sijabat nalong di Jabotabek tuamu saya saat matok kita tu panggabian saat ma tu parhorason parmusi nami Dar tulang alaneng pasaat ulus mahami tu helanami boru nami asabay ma lagu parnay mabayan lagu parna Gabi. Sing out
Horas. Lanjut. Kamu hami di pabuahamu ima naneng majan lo pasu parbagason iboto nami berenami di son. Dilas rohanami itu jadi sayang giat matutu tujuluanon mabuan akasilas ni roha di keluarga ni itu. Waksoni nang di keluarga Purbabe tu sehat nama itu saya Roma aka naulin naringgan tujuh luar naon di pasu-pasu tu hata. Songon hata ni tua-tua ma donon nami ador haduka ma togu-togu ni lobu ador hatiti togu ni horobo. Nang sauruma tua ma itu pairing-iring pahopu. Saha tu namar nini, saha tu namar nono. Di hamu berenami selamat berbahagia ma.
Kiranya Tuhan yang selalu memberkati ya bere ya. Apapun nanti yang kalian kerjakan, seroma silas niroha diamu. Dison rohami sian tulang muna, tulang rorobot Raja Huta Barat. Dilas nirohanami dinang ojak hamu majalo pasu-pasu parbogason sian tuhata marhite naposona di huriai. Jadi dison buat hamido ulus nagajang parhite yang may tutuhata asa gajang mau murmu gajang barita gabe gajang barita horas dihamu ulos sitoro rabu doon asa sitoro pinopar mahamu ulos na hapal asa hapal matutu pangabean parhorason dihamu asa songon hatan di situ tua manonon nami dakkan yarirang pek di tongan yonan parsa review munan suja disirang todimu marsi gonggoman asa giring-giring batu gosta-gosta tu boras di sikoru sa itu bumah mangiring-giring uhut mangopapa anak doho baru ador haduk saya anggiak mah tu jolan bere kamu saya dapat kasih las ni roha songri nang ibaton nami teh amang par musik nami naik pas haulos mahami tu bere nami dison baik dawang ma pahai do mulan ditumba maloso bui bahana asik pe bui do dia pah barang mai si manang na dia be di bae namang nauli mai mangyutom mahami. Terima kasih. Malas urta saderion boy mardalan ganupan acara tene beto. Jadi ijon roh kanami rombongan huns turi-turi girsang. Mungkin boto mo boto naha hanami tene beto. Jadi saderion siwol kanami padaskon ulos hubani panugulan nami. Tapi untuk ay kanami pi martonggo ubani na siyam mo to. Malas suhur marpasu-pasu Tuhan terus kuluben ni riyon. Ganjang maumurmu. Ase boy huma panugulan nami yon jupahan bulan pakon mata ni hari tene boto. Hampir sehat ko mga bingabi pahopbo. Jana, ijon, ulos tohonan nami, sihol padas ka nami, bani panugulan nami, sunay pe humaholi, ulos kolong nami, sihol ka nami patuduhkon, bahwa sana
hanami hinando pamupus ni Layondi. Jadi ay matene sa tonggo hita ase nasiampi ganupan keluarga si jabat sehat panugulan namin pe sehat koma sehat humabana i rumah ni Purba. Jadi on mah nami dana promosi nami Ijon siholkan nami pada skon holong nami bani panugulan nami ben nasiam malobe ya. Biar tulang. Aido. On malobe padas ka nami. Lo, on ma. Jadi dua sihol padalan ka nami John. Ulos tohonan humane tulang girsang pakon nenggolan. Ada satu dan lain hal lang boyro sanina namin nenggolan. Jadi on maha nami padas kam malobe bang. Ini temenin abang itu katanya. Temenin abang itu. Kasih dulu. Temanin aku ini kasih abang ini. Ini udah. Ya. Ya. Musik. Dari kami Girsang. Dari Sturi-Turi. Jadi selamatlah kamu Randy dan Billy ya supaya rumah tangga kalian makin baik dan kalian saling mengasihi sesuai dengan apa yang disampaikan pendeta tadi. Jadi itulah dari kami dari Girsang. Oke, musik. Belum. Horas. Setabi permusik nami. On tohonan depion Bapak. Iya, tohonan ang goholong kini jajal nami musik nami. Ang badas kon holong holi tondong nami. Arang-arang dari binasam dah. On pars tohonan depe. Terima kasih. Iya, diar tulang. Jadi ini nang tadi ditelepon tondong dari Nenggolan saya. Katanya tulang aja, abang aja yang nyampaikan ulus kami katanya. Jadi inilah ya nang, walaupun mereka nggak di sini, jangan merasa kecil hati ya nang ya. Ya. Iya, terima kasih ma itu kami nasiam tondong nami Nenggolan. Iya, lubas sugi-sugi nari. Jadi pada sun. Menang ulus ni opunghan Nenggolan. Ase malas mahur nyuat jalodda. Saya dorma rumah tangga ni rumah tangga nadiar. Hajok ku atas jalan nomor kabiaran ubani Tuhan Nebata. Ya, terima kasih. Sonah manasam tondong nami Girsang Margana. Pada skon holong manasam tulang. Iya, terima kasih may katonhan namin manasam tondong nami Girsang Rosi pakon ni Nenggolan tene. Boras sabur-sabura metus pinggap pasu. Horas mita namar tondong maranak buru. Tuhan tama nama nambah si basu-basu na tulang nami. Seron namin domendos kon nasyam huban nami pergeleng nasyam. Ulos nagadzang ulos torok rabu. Sandor namin pancang umurta namar tondong marabu. Terlobi mahuban iboto nami ipakolay nami. Naman jalo pa masu-masu rumah tanggaan banasa darion. Sehat nasyam tulang nami. Sehat kuha nami buru nasyam. Parmusik nami. Ijon silo siol majon pada sulos holong. Ay matondong nami Girsang pakon ni Nenggolan. Bay musik na arang-arang dairi. Iya. Pukama. Iya.
nami Raja Sejabat. Ison marna tapak dohami amang beru rosya lo pahai. Apa nak kining ngadi ngot tamu be nak kining permusik nami pahai mula ni tumba. Anno ni lo lamang ulus hami molo dapok do ba ima bakka monno. Jadi di ho itu non rodo apalah tulang ni namulion sian tebing tulang natakas wah dohorong mudo hatam anaha tahu tuh au manna jadi las rohanami di bagasatikon atong martinangi ma amat tadi bata anggia persaripeon ni baruon persaripeon ni ibebere namion si buat tua mau di keluarga ni purba song ini si buat sangat matutu di keluarga ni Sejabat dison mernatapak kami membuat pasahatun ulus nagajang si torok rabu perhitian doon yang gua pala narumikot tangi yang ni hula-hula ido tua mata nomor tua di bata anggia tutu tibu dililiti adorna ibebere namion keluarga na berbahagia mulai didok dison keluarga na sakina mawabah warohma mulai didok dison jadi dapat gajang bedohon nami aitong anom rata-rata nuk hula-hula ni para anak jadi las ni rohanami i hubak kami ulos nagajang si torok rabu pangido matok tua mata nomor tua di bata asa tung torok maribur ma di hamu akka peparan jadi ulos holongon pangido matok tua mata nomor tua di bata anggia tung persaripemu langgeng ate itu ate las maroham atau ngasarohono masong nidok ne tua tubuan lak mainna tubuan sikoru di dolok di purba tua. Tubuan anak mahamuna tubuan baru dongan muna saurma tua. Nasada kaniarirang napea di tongan yonan. Persaripea muna mana satu pasirang todi muna mamarsi. Ay matungo. Tong asa saha di seluruh matuk satu bangsian. Saunare pasahaton nami maulus. Nator si gejeng rabu. Saat may tahun duhut tu parhorason jelas saya sah matu banggabian. Amang permusik nami ngadi ngot tamu bulan ditumbai pahaye. Nang masuk rekak dobe. Kurang dobe bang. Molo songoni na ribu-ribu rima. Lauli bang. Pahaye mula ditumba molo boy do. Molo rang ni na dereng na dereng do. Dereng do. Oh. Bolo dereng. Oke, nah, pokoknya sasuna tamu jo pengelu nami ojo. Lauli bang.
sian kami salut na horong ni hulu-hulu muna do tulang muna. Dinalaw pasahat to da ka parbo ni holok kami tu ibebere kami di bagas tikyon. Ato nga mangburu, molo tung parjolo pe kami marlakatibu. Dinggamma uduti kami ulaw taon. Atong dasar hono mamang berusong nilok nila tua mangerbang matutubu bunga di pernakot ni matani hari. Selamat tinggal mari hamuna amang boru namis selamat jalan mari hami ulah-ulah. Dadah matulangat amang boru teh. Mau lihat di gudang mah dia meraja di ulah-ulah tulang nami. Naung pasahaton perbuani holong. Tuba beremu ima boru nami. Arani raja ni moriate mari hamu. Raja nami raja bulu bertu perjolo piamu mulak. Hame mangulahonon no manguduti ulahonon. Raja nami raja bulun mau lihat mari hamuna taladohonon ma. Soalnya kasih tua-tua mangerbangin na bunga-bunga di pernakot ni matani hari. Selamat jalan mari hamu tulang nami doa tulang nami. Selamat tinggal mari hami tu ada tulang. Ada tulang. Belum saat tamu wehamu asapa serohan nami. Makang pasahak madengkan. Asida be nawara. Oke mak, alai baik kamu balas na tuhu tada. Baik kamu balas na tuhu ta. Oke mak, wasa mang buru, malat mak. Mau lihat ya? Hula-hula Siregar akan menyampaikan ulos holong kepada kedua mempelai yang pada hari ini berbahagia dan juga semoga diberkati Tuhan dan kami juga ingin mengucapkan selamat berbahagia kepada bere kami yang pada hari ini diberkati Tuhan dan semua keluarga berbahagia dan juga kami berdoa kepada mempelai semua, mempelai semoga cepat mendapatkan momongan. Itu aja dari kami. Tuhan berkati kita semua. Amin. Musik Perahu Cinta. Iya, Perahu Cinta. Memang Panggul. Yuk. Jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena di dalam hatiku bernyanyi hanya walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Bahkan di relung jantungku yang ada hanya cintamu. Jangan tinggalkan ceritamu. Horas. Jalo. Selamat ya Bang, akhirnya ketemu tulang rusuk yang sudah lama dicari ya. Selamat buat Randy, Soneho Mabani Boru Nami, Boru Sejabat. Ya, jadi Hubani Makela Nami, Makela
malas tumang uhur nami makela. Akhirnya pas panorangon berbahagia haganupan nami alani doma dapat permain ham. Jadi harapan nami wani makela nami sehat-sehat maham makela. Ya. Soneho mabani namboru nami pakon makela nami nahan tiga runggu Jakarta pakon haganuban. Soneho mabani namboru nami nahan Medan pakon makela nami lumban toruan nahan Medan. Selamat maho mabani nasyam. Ya. Jadi ijawan nami sumbayak siola nami na lau padas hon hio nami. Jadi wani para musik nami. Siol doha nami lau mercoget mendoding. Aima doding nami eta mangalop boru. Biar tulang. Eta mangalok boru. Eta mangalok boru. Ayo ketemu. ucapkan selamat pada kalian berdua sudah menerima pemberkatan di gereja. Kiranya boleh menjadi keluarga yang diberkati, keluarga yang penuh sukacita, damai sejahtera ya. Jadi pada Makela Nemburu, selamat kami ucapkan. Kiranya semakin bertambah-tambah sehat Manasiam ya. Tambahin. Iya. Kita juga mengucapkan selamat berbahagia karena acara di gereja tadi sudah selesai pasu-pasu. Dan untuk keluarga Fendi dan Lili selamat berbahagialah, semoga terus
bahagia dan ikut di jalan Tuhan. Dan kami dari keluarga tulangnya Febri di Tigarugu ya, masih ingat ya. Inilah kami sama Bapak ini turut mengucapkan selamat berbahagia. Sehat-sehat selalu. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih. Musik. Lagu. Para musik nami. Iya, alanion turunan parhuta-huta duga nobunon. Sonari ilarang iharangan. Horja harangan. Horja harangan. Illegal logging. Panakkusuban. Ayo. Oke, yo. Taro. Icon daw. Oke, pergi. Terima kasih, pergi. Pasuhan horja harangan otene bapa mabori ori bedui saribu otene bapa Sombah tondong tai. Paujuk. Hai batangan. Hayu saboja otene bapa terutama ubani Tondong Sinaga. keluarga Makela Simarjarungjung Group Sinaga ya habis ya. Boy Diar Mardalan Horja Pamasumasion ni panagulan nami Randy Tondong Jadi, Bona saragi sitanggang idilehon anami. Anami kumbani keluarga besar Sitio yang sering dibilang top Pol si Randy makoordinat perwakilan Jairo do abang pakon kakak. Jadi anami nama perwakilan nai Jabodetabek Randy hari ini datang bang. Semoga menjadi keluarga yang penuh berkat. Jadilah panutan karena tulang tahu Randy itu maskot of Simarjarungjung Group. Ya kan? Orang pertama, nomor 1. Jadi jadilah panutan bang. Semoga di belakang nanti adik-adikmu maju berkembang semua. Jadi Kubani Nasiam Haganupan Makela lae selamat. Semoga Budin Nerion hitat woitong paju pasonon malah suhur. Jadi sunai ma atau bendami John Hanami Rohdo keluarga kecil tapi besar, keluarga nilai ketepatan kakak Lang Boyroh, Willy pakon permain pakon mewakili Juan, do anak nikah Donna pakon anak ni Bang Ronald.
Jadi sunaiman ni hurnami, parmusik nami. Oh, tulang. Alan nilang adong judul ni Pariban dari Tiga Runggu, jadi Pariban dari Jakarta mebekam. Terima kasih. Pariban dari Cengkareng. Pariban dari Jakarta. Ya. Yo. Atur barisan, yo. Kemana? Kemana? Pariban, Pariban. Pariban. Yo, langsung diputar. Yo. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku dona, bila ku jatuh cinta. Pandang pertama saat berjumpa di danau Toba. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana. Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, Pariban dari kota Jakarta. Tak kusangka, tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarku dan tentang lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah Horas, lagu ini. Horas, Horas. Karena acara ini berjalan dengan baik. Mulai dari tadi pagi sampai saat ini semua undangan antusias mengikuti dari awal sampai dengan akhirnya. Ya. Jadi itu semuanya menandakan bahwa kami semua yang datang, baik hula-hula, tulang semuanya mendoakan supaya keluarga Freddy keluarga yang bahagia yang selalu mengandalkan Tuhan di dalam kehidupannya. Nah, Freddy, kami ini adalah tulang Huta Soit, tulang dari inang muda yang datang dari Bonapasogit, memberikan ulos si Gajang Rabu, ya. Bagaimana supaya umur kalian panjang dan rambutnya ini menandakan keturunan kalian nanti semakin banyak, ya. Andalkanlah Tuhan di dalam kehidupanmu. Jangan mengandalkan diri sendiri. Keluarga yang berbahagia adalah keluarga yang selalu mengandalkan Tuhan Yesus dalam kehidupannya. Ya, Amang, ya. Jadi demikian juga kepada Ito saya yang datang, Lai saya dan Ito saya yang datang dari Bonapasogit. Inilah kami hula-hulamu Ito, ya. Saya kaget kemarin Ito mengundang kami. Jadi saya nggak sempat menghubungi teman-teman. Jadi kalaupun kami seperti ini Ito, ya. Lasmarohamu nama jalo kami Ito, dah. Nah, jadi so ini mau atas kami. So kata situ tu marohon nami. Lomak sisilu juang, lomak so ni babuan. Tu dia pihamu berjuang. Saya tong mah di ramawati Tuhan. Di koma ingkir-ingkir, bulung naik rata-rata. Apa nata pikiri, saya Tuhan teman apa sauto. Betul. Ador-ador haduka mena tugu-tugu di lobu. Ador hati mah tugu-tugu di horbo. Nang mahamu sorma tua pagir-gir pahopu. Satu nomor ini, satu nomor nono. Ayo matongo. Par musik nami, baik majo lagu pos di hurmai madaboto. Gabi Amang, gabi. Ya, John Win. Pakai bayi nebya. Tulang munaroon. Musik. Bain. Yo. Nasuwag na
Horas. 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 Raja Purba. Gokon doh jauh-jauh muna tuami aluson nami martong atongani jabu. Amang boru lasni rohamunai nadohok do tutu hami makalason. Sayang giak metutu amang boru ipas-ipas lau mangaramoti sure akapinok parmo. Songon idok ina tua-tua matutu doron nami andor haduk kamenna tugu-tugu ni horbo. Andor hatiti menna tugu-tugu ni lobu. Sainang-nang saruma tua matutu amang boru kurok na boruku. Pairing-irik pahopu satu namar ini satu namar nono. Untuk pengantin di sini kami datang dari tulang marhamaranggi dari Sizumeang. Jadi biarpun sekarang nggak di sini tulangmu karena ada tugas ke Medan, kamilah wakilnya. Dongat tubuhnya, abang-abangnya, adik-adiknya. Jadi dang nama kurangi sangat muna, amang boru nak pesoison lain muna. Jadi tu pengantin nak kining adi buak kamu tutu tu bagas joroi lau majalo pamasu-masuon siam bagas joroi melalui hamba Tuhan. Jadi sirohonokku tu bere nami dang boy hamu berpisah anggodang dipisahon ni hamatean. Jadi senang nang matutu hamu marsaribe hot mahamu di marsaribeon. Songon nido ina pada dua-dua matutu dohonon nami dipatikon hujur mainna di dobine tabian. Basa itu dia matong berekku mengalaka, basa itu si mahamu dapat persaulian. Jadi saunari nek pasaton nami ma ulus torok rambu, ulus nagajang tuhamu bernami. Tuh songonope anon ulus na pasatami tuhamuna, basa lasma rohamuna. Dihamu barwujud nami. Nek pasaton ulus mahami tu berenami. Baik kamu ngajau musik Labamba. Labamba mang? Oh lo. Nauri rasa nami. Oleh ate. Dua. Iya. Ya. Gabi. Lo, kok protes? Oke, baik. Ya. Sandy. Ini Sizumeang. Ya. Go.
Jadi kalau pesan untuk lay kami hanya satu lay. Sehati dan sepikiranlah menjaga dan merawat kekudusan pernikahan Nasyam. Itu saja pesan kami dari katakanlah opung tulang dari Manak Raya. Jadi nasongon malas ni hurnami adong do hiyo nalus pares nami makela. Tak sona hape holiai malas muhur Nasyam manjalohon. Nah pada son nami mah hubani lain nami. Bani perusik nami ben Nasyam mana hombar hujai. Terima kasih Mak. Gabi, gabi. Pakai musik bang, terbagi sinon. Ben Nasyam nama hombar hujai. Terima kasih. Ya tulang ya. Ketempil. Yuk. Keluarga lawenami hun rumahon satawi jelas penakana hun rumahon dai teneh. Jadi ijon mangak donami mal sinur nami horjata sadarion naman jalo pemasuan bani gereja pandogolan nami pakon boru nami teneh. Bagasai sampai saat ini meriah dope horjaton terpuji ma Tuhan. Jadi uban Nasyam terlebih lawe humkat hutan kayu teneh. Tambah seak nam sudah ro seak notong hamba. Ro ganteng nama ni. Andoran jokudanan malah suhur. Jadi au sada sukacita yang besar datang ke acara ini ya. Satu. Karena apa? Ijom mahita atau non pinopar hembani anak boru pinoparopung taurung bayu bui bajupa rarata hembani Nasyam nam boru makela nami teneh hampir haganuk doroh Nasyam baik hembahan pekan baru ya aku tak jadi itu semua adalah berkat yang luar biasa itong-itongan nih keluarga tak terlebih Nasyam keluarga lawe boton nami dohar Tuhan hanjokunanjan menambahi pasu-pasuni huban Nasyam. Jadi John per roh nami homani roh do Sambil pengumuman bagi orang tua yang merasa kehilangan anak, tolong datang ke depan. Om maita si dauruk ganup aku tabolon makela opung inanguda pakon lawe teneh. Bagi orang tua yang kehilangan anak. Jadi aima apa kaos baju tahun kuning, mas nur nami sonai tolong homani datang ke depan. anggo tondong Nasyam bisa Nasyam hansiatar hatermin hatahonon kirip salam ba Nasyam sonai use mbani bisa Nasyam pakon tondong Nasyam pun jalan san manitip do ulos ni sidea melalui au ijai malas maur Nasyam teneh. Jadi ro diarna hanjok hujanan horjata untuk panagulan kami Randy dan guru kami ya. Selamat sekali lagi sudah banyak nasihat diterima. Kami tulang dari Sidauruk hanya bawakan kenan doa. Keluarga kalian menjadi keluarga yang dikasihi Tuhan. Cepat dapat momongan ya anak. Sebagai bentuk kasih cinta kalian
untuk keluarga yang telah diberkati. Semoga keluarga kalian menjadi keluarga yang contoh yang baik di tengah keluarga Purbasida Dolok dan juga di tengah keluarga Sejabat. Aima gani sahab nami, boras sabu-saburan ma ibabuhon pinggan pasu, horas nasyam, horas sanami, horas tuan kita ganupan tuan nebatama manambai pasu-pasu. Siol mahanami manorto tene pada son tandani holong nayu benasyam. Sediar elek nami upar musik nami benasyam malobe sitalasari. Satu
Horas. Horas. Ay, malo, dong maroh tulang tak. Sumpah kita tendongan. Ayo mundur pelan-pelan. Main di cowok tuh. Horas. Horas. Horas ma hubata haganupan. Terlebih hubani nasyam keluarga besar Purba Sidadolok. Jadi lae mulai itur biskon nasyam onma malas ni hurta saderion huban nami tondong jabu nasyam. Mulai itur biskon nasyam malas ni huron huban nami tondong jabu nasyam. Mulai hambani proses ni homa ipahiuti hutanami do. Jadi dihut dohanami marmalas nihur bani horjata sadarion. Jadi ijon pelae purisonahapi paroh nami marhite undangan nasyam songonon mahanami marhina tapak. Jadi anggo adong pe nahurang lae bani pangabak nami hubani nasyam keluarga Purba Sidadolok makurangi naborit maay haganupan tene. Jadi songon hatani nama tua ma makatahon. Andor hatiti ma andor haduka patugu-tugu horbo patugu-tugu lombo. Sai marsyar matua ma hamlay nami patugu-tugu pahopo das subani namar ini das subani namar nono. Ay matongon. Jadi kepada pengantin berdua ya, hubani panugolan kami di gereja
Dan juga sudah banyak nasihat-nasihat yang kalian terima. Dan bahkan mungkin udah ada janji juga dari gereja. Sedikit di sini Tulang hanya tambahkan. Tulang juga ambil satu ayat dari Alkitab kita, yaitu Matius 19 ayat 6. Mereka berdua bukan lagi dua, melainkan satu. Apa yang telah dipersatukan oleh Tuhan tidak bisa dipisahkan oleh manusia. Kami, panugulan kami, sangat percaya ya dalam hal ini, dalam kalian mengarungi rumah tangga kalian. Semoga kalian jadi keluarga yang baik dan patut ditiru ataupun keluarga panutan. Kami sangat meyakini karena Tuhan juga memberikan kepada kita, kepada kalian kelebihan-kelebihan juga. Tuhan memberikan kepada kalian 4 mata. Jadikanlah itu jadi satu pandangan di keluarga kalian. Kalian juga diberikan 4 tangan, jadikanlah itu jadi satu pegangan. Kalian juga diberikan 4 kaki. Kalian jadikanlah itu satu langkah untuk keluarga kalian. Dan kalian juga diberi 2 hati. Jadikanlah itu untuk saling pengertian di keluarga kalian. Kalau ini yang sedikit ini mungkin bisa terlaksana. Kami yakin dari tulang kalian akan jadi keluarga yang kita harapkan. Di sini juga Tulang ya, sama Tulang ada membawa ulos ya, ulos si ganjang rambu, ulos na hafal. Jadi sonatan nama tua makatahon. Tubuhan laklak tubuhan sikoru idolok ni berbatua. Tubuhan anak manasyam, tubuhan boru hasoman nasyam, das subani sayur matua. Sahat salat ni solubolon. Saya sahat mahu 3 ras. Ipada sanami sonari uloson. Ase malas akulan na siyam anjana sa ibagas na horas-horas. Ay matongon. Jadi permusik nami halani na lumang ulo si panugulan nami hanami iben na siyam apa lagi kita? Talasari. Si Talasari. Oke, kembali 3 runggu masuk ke dalam. Tepatnya setelah sari. Jangan biar sama bulan. Ini juga ya panugulan kami ya, gotong ya. Ini simbol loh sama kita. Ya, jadi pemimpin rumah tangga lah ya. Dibikin sebagai simbolik aja. Jadi mungkin lelahmu gak begitu mengerti menyampaikannya. Jadi gotong ini adalah ikat kepala yang menyatakan kita harus bertekad untuk berbuat baik di rumah tangga kita. Sebagai pelindung kita di dalam menjalani rumah tangga, membina rumah tangga, inilah sertali kita ya.
lebih baik di rumah tangga ya Bapak. Cuman itu harapan kami orang tua, tidak ada masalah di anak-anak. Itu kami sungguh bahagia sekali orang tua Bapak ya. Lanjut setelah hari ini. Haleluya.
dongat tubuh nami, poparan nio puta toga si jabat, na dong ijuk pahami di kota Jakarta on. Dang tarulahok kami amang raja inang sori pada ulaw non, molo so adong dohamu dongat tubuh nami, di na mga jari-jari hami, songoni do boru do ibebere nami. Maulate ma pasarohan nami tuhamuna, ati adong digijang ni hata maulate, ido sa pasahaton nami tuhamuna, molo petung holim maulate pasahat kami, las marohamuna, ido na tua-tua, na purat tano-tano marangging marsironggoman, molo penut daging tayo na padaw-daw, to ditabi matong-tong na marsigonggoman. Ima sa nihata dihita na marhamaranggi paparano puto to si jabat. Las songonima dihamuna sudi horong ni hula-hula nami. Hula-hula nami stopul, tulang nami grisang, bola tulang nami, nenggulan doho terus na. Maulate ma dihamuna tulang, maulate ma na tulang, diopung doli, diopung boru. Alaritado hamuro, mga dobi, pesta perkawinan ni diburu nami on. Sa sigajang umur mahamu, doho nakiti pa sa tamo kaulos na gajang matutu barita gabi di hami, gajang barita horas. Si toro rabo na panasamo na toro matutu pinapar di hami. Bolo pinang perjolo mulak kamu, Tuhan ni matang-tang na madongan ni pandalanan muna. Songonima sa niata di hamuna harong ni hula-hula nami sudi. Las songonima di hamuna mang buru nami Raja Purba. Maulate mamang buru pasarohan nami, alamardala dulot to dinggan. Mulai siya na mabuhay na sugot sa ato na mga ujong ibataryon. Isude tangalan ni gugutta ala ni kolong ni tuhat taro dihita sude dihita na marhula-hula na marburu. Bulutong pasangono na mang buru dihararo nami dia pala sa darion las marohamuna sude dihamuna mang buru nami marga purba. Las sekalian maniti mahami di buru nami on. Ajar-ajari hamu buru nami on tunadinggan nang giboton tope dia ka ru ni paradaton. Posrohan nami mang buru ikon najara muna do paro may muna buru nami on. As tungang giya na sida di baga sa keluarga nadinggan siya tujulan ni hari. Sangoni marokonon nami hata maulate dihamuna sudi horong na mang buru nami Raja Purba nang sangoni do robongan na. Sangoni marokonon nami ujungi hami mapakaton nami on saha masolo sa tumote na tigaras taho di rodang ni bulan liling mahita mangulu jala sa oras-oras jala tongtong mahita di paso-paso Tuhan. Sangoni mata na uli na nabuo pa sa kami mardonga maulate. Las songonima di diakang namion di hanami na rosa pa na pasukit. Maulate ma sudi dihita poparan ni puta to si jabat terlumobi ma di poparan ni hi opungta o putir ni huta. Sana ulaw do hapahita dia pala sa darion. Maulate ma dihita sudi do diakang na marhamarangki. Songonima sa nihata o do buru nami do bere nami. Maulate di hamamang buru do na buru. Dang tarulahok kami ulaw noon kung sadong dohamu buru nami do bere nami dalaho mga urupurupi hami diulot na sa darion. Maulat gudang madihamuna sigajang umur mahamuna sa ato na sa rombatua. So kanima sa nihata siya kami mardonga maulate. Pasatama mo sa tu protokol perhata nami maulate. Maulate ma. Padason. Nang palaso. Naparlobe. Terima kasih puji-pujian pada sita bani Tuhan nebata na memberi panorang umbani na sogot adong deba na marsalon mulai jam 12 malam sampai jam on kita masih sehat termasuk inang rumah nami ku salon pe jam 1 malam mana luar biasa Tuhan. Terima kasih kubani na siyam tondong nami AGP nong perlu mulak si jabat si dauruk sumbayak hutasoit si tumeang si naga ay gom-gom si Tio igom-gom ton dinasyama at saron sampai salose ususuban dinasyam tondong nami si jabat adong bedaan ini adong saragi si jabat adong si jabat kebetulan ni John adong homa anak nami nang membuat buru dejawak itu tongai. Mangidomaafkan nami yang gorong na hurang lobi panjalo nami atap na ijahan ibe terlobi na siyam na rokas Sumatera. Kita sama-sama di Sumatera. Iwa tu acara tay Sumatera takas rubadas kubanin siyam. Terima baik ma acara di Jakarta. Adat si Malungun do di Jakarta. Tapi adat si Malungun di Jakarta langsung isi turi-turi.
Jadi ang gwadong nahurang lowi pangan na siyam, mangidumafa nami. Tuhamu hula-hula nami si jabat, pangisi ni Jakarta da Subandung. Mauliati matutuhani. Alana udur dohamu mandongani, nasibesan pagajang uduran na ro kanda do Bandung. Sampai jam sangonon tetap do setia. Ang gwadong nahurang lobi, pangabak, pajalo, atap na panurdu nami, markiteon sanina nami, pakon buru nami, mangidumaafkan nami. Amin urhu, kubanina siam, sa tondong nami si jabat. Hita na marsanina. Terima kasih buat Ganuban. Sonai geboru, Rosi Panagolan. Unang mulak hang gedongon. Tak kasih dan asyam, kedua mempelai lape dopi irajahon. Gotong dohot bulang na ipakai si dia ay mahumbani tondong ta si jabat. Jadi halan ay benon ta do lanjut acara irumah tayutan kayu ay ma acara marajahon bapa na bayu sonay inang na bayu rosi padalan demban mangubah tutur at padong tutur na pasuhar. Ya, das kubani naman bagi siluah. Terlobi ma halanya terbatas do hiyo na dop ito nun. Ibani tondong ta. Karena memang itu maaf ijabu ma ipada kita haganuban ijai ma ipada jalo hita siluah ni pengantin. Salinari hubani boru Panagolan sanina nami na Jakarta da Tangerang, Bogor, ay manuhur nami, posur nami, urubion na siyam doha nami, bani acara malas ni uhur holi i rumah. Ay manuhur nami saat nami, akhir kata, tiada gading yang tidak retak, karena retaknya makanya indah. Kalau ada hal-hal yang kurang baik, kurang pas, maafkan dakulah. Kenai mah, terima kasih mah, baik Cakap. Terima kasih Uben Nasiam Haganupan Nabi Jonon. Saya memang tidak bisa banyak berkata-kata karena memang nggak bisa berkata-kata. Tapi kalau saya bekerja polos-polos saja, makanya saya dia dikasih masukan. Tetapi apa yang kita buat pada hari ini, mulai dari direncanakan di Tiga Runggu sampai hari ini. Kalau kita lihat dari perencanaan sih sudah oke-oke saja. Tapi songon naido kanggikun lakin bisa saja ada yang keliru. Bisa saja ada yang keliru ya. Apakah itu keliru benaran atau keliru cara melihat. Tapi apapun itu mangido maaf mana ibu benesya magenupan. Ai si malungun atas do itaho bae. Si malungun atas do. Ai tondong girsang do kan. Girsang. Ay girsang gini purba do. Jadi ay dotong jaya pe. Jadi kita berterima kasih kepada Tuhan apa yang dituntun hari ini dan hari-hari yang lalu. Mudah-mudahan ke depan akan lebih baik dan lebih baik lagi. Jadi bila ada kesalahan dan kekeliruan, benami dimaafkanlah itu. Karena kita saling memaafkan. Akan Tuhan juga dulu pertama memaafkan kita. Terima kasih Mbak Benesiam. Kepada kita-kita ini, Ube, Sanina, adik-adik, Boru, Panogolan, segala macam. Ya, semua, bukan segala macam. Saya tidak mau mengatakan apa-apa kepada kalian ya. Terima kasih atas segala partisipasinya. Ya, Abang, Tulang, Lae, juga orangnya yang terbuka-terbuka saja. Siap dikasih masukan dan siap dikasih kritik. Itu motto kita. Dan itu kita pertahankan mudah-mudahan ke depan lebih baik dan lebih baik. Yang kurang lebihnya dari kami tulang kalian, dari kami layak kalian, ya kami juga boleh minta maaf. Tidak ada yang perfect. Kita yakin itu. Tapi yang kecil-kecil itu kita perbaiki menjadi perfect. Tuan Lai Batama, maka somanita meneruskan acara demi acara Terima kasih, Mak. Puji syukur kepada Tuhan bahwa
kalau hari ini acara ini bisa dapat berjalan lancar itu bukan kekuatan kita, tapi itu semua hanya berkat Tuhan. Kami secara pribadi mengucapkan terima kasih kepada semua yang hadir hingga saat ini, kepada si jabat. Biar kiranya pada masa yang akan datang kami juga mengerti tentang adat dan bisa ngikutinnya. Itu saja dari aku. 99 by 100 hela. Puji syukur dihadirat Tuhan karena kita sampai dengan jam 6:30 ini masih bisa di sini, masih diberikan kekuatan. Terima kasih juga buat saudara-saudara, terutama buat keluarga si jabat dan saudara-saudara yang lain sudah sampai jam segini masih kuat. Terima kasih banyak dari pagi. Semoga ke depan kami berdua bisa atas dukungan dan support keluarga semua bisa menjalani rumah tangga ini dengan baik. 100. Dah, gitu aja dah. Poso na rohakku itu. Tapi kan sarupa poso kita. Oke, Mak. Jadi dia na tua-tua mulai diurung na pora-pora dahok si baut mulai kasih seru benom bahu gajut. Bere tengah kumang buru. Saya udah masuk. Oke, Mak. Oh, sama. Jadi mau lihat mah dito hatta. Asa balit tang mabagabe tumad dalu sitaduan. Arita magabe alaolo dohita marsi paululuan. Asa sila lama rumah sila lama tuba. Dana dangarung namaru tumu mulai nasukut. Nama tua naposo sudah merlas di roha. Alani taulup pemang tulu hari baru tahorason. Olup horas. Pama saham. Korja sadari ini model Jakarta monpor ini. Jadi perlu bema ijai pengantin dor keluarga dihamu salu na tulang nami ibari baon. Kita mai jom mencalo dobi pataruh holi pada sita ma korja sadari. Ora usah memang baru. Tuhami namar hula-hula mar baru. Raja si jabat doh amang baru nami Raja Purba. Dengan doa le amang mardaran ulau nami mulai sen nasugut. Nakining sahat tobason. Dangadong nahurang. Alam mo tungarok panahurang. Mangido mahami to hole amang sikopi may hodo ama pangaluan nami. Atong horo na pasikop pastudia kanariko dingulu nami. Alam amang nang mardomu sirang mahami siya ning ananon. Onggoho na sudari sirang siya kami. Asadongani mahami sahat tuwagas na bibi marsada-sada di bagasan asid holong neroham. Alam amang takas duwa to haming. Namar laut dosa do hami. Alani mangido autuho. Sesa dosa pengurusan nami. Asa tung tama hami. Lau macalo pasum-pasum. Nanai pasatom mirip itu hami. Marhide-hide anakmu. Tuhan Yesus Kristus si hokok si balua. Jala si pangulu hami. Mau diate mariho Tuhan. Amin. Horas mahita. Jadi hami mama talak kamu. Isi mahmu jong-jong. Ay hami ron arotuhu tamu.